Jotono sarik kaham, kwdwkma salni yagulo tini ang Facebook live o phai tongo. Tei sal kisa swkang kisa sak hamya belai khe barima bai joto bai connect bo wngwi manliya, politically, officially bo joto bai update bo tongwi manliya. Aboni bagwi nakar sano kwbangma jara ang bai touch o phainani try khainai, phiyaba jotono response rwi manliyani bagwi. Phiyaba tini ang je Facebook live o ma phaimani khe kwbangma updates nugwi tongo tei lukurokni bwkhao kwbangma swngmung tongo tei jara chini opposition rokbo kwbangma sep naitugwi tongo chaya hamya swnamnani bagwi. Kisu kisu khetre, kisu kisu topic o ang ekmot, chaya no khe chwng chaya hinwi ma salainai. Phiyaba kisa kisa jaga hwnkha khe chini je chwng khorang tisamani bisingo bo chwng misleading ma hai wngjagwi ma tongo. Abono twibo kisa discuss khailainai. Tabuk chwng Tiprasa rok chwng decisions ma naharnai. Actually chwng tamo nai? Ekoi loge jotto muchungmano chwng fulfill khaimaya. Jotto muchungmano nwng fulfill khaimaya. Chwraio, chwrai phangsini jodi nwng indiscipline belai tongthok hwnkha khe ulo okra phano nwng kosto mannai. Ar chwrai phano khasiwi lekha pora khaikhe kok khwnakha hwnkhe nwng ulo nwng santi mannai. Kintu chwrai phano bo tongthoknai lekha poriya, ulo bo nwng aram ayas khe thangnai, abo duita jinis ek loge kokhonoi sombhob ya si. Khe thik abo haino chwng decide ma khainai. Tabuk chini bisingo, Tiprasarokni bisingo kwbangma manwino twinai confusions tongo, tei khub bikhub, rag obiman koto kisa tongwi mano. Phiyaba ang kha khlaio, bubagra bo mansak chaitogwi tongo, jotto problems ni solution khaimaya phano, je manmani joratwi bo problem ni solutions khainani chaitokmani nukjagwi tongo. Delhi o thangwi kok salai tongo, rwnai se riya hwnkhe tam khainai ba bobo. Phiyaba bobo chaitogwi tongo. Chaitok sini chaitok wngliya hwnkhe tang hai David Murasing kobor to tongo no. Tobo bubagra jehetu chini bokhorok bo jokhon khai tongo, chini bagwi kok salai tongkhe nai tongma tonglaigrwnai. Hai hwnkhe to thwi thang siliya khe jodi kaham kwrwng tongkha khe Churaibari kasunani tanto kuno apotti kwrwi. Ar David Murasing oro tongthogwi chupchap tongya. David Murasing chupchap achugwi tongphano oro Tiprasani manthai de manno hinwi siring siring nasigwi tongphano David Murasingni birudde kintu borabor case phai tongo, borabor David Murasing court o laisoima tongo, o kokno sana tongmaya. Komse kom 10-12 ta case ani bumungwi phaio, kagoj daily sokbai noro. PS ni through twi. PS ni borok rok ani bumungwi fake case tubumani yapma yapharmani borok pondo selerjago. Tobo ang chupchap sojjo khai tongo. Kichu entertain, kichu enjoy kwrwi. Chupchap sojjo khai tong tangwi himale Tiprasani bagwi kichu ekta bubagra khainani chaitogwi tongo, aro jagao bubagra bo bono free hand Tiprasani bagwi kisu ekta bo khai de mano hinwi abono asaui eba khe abono poito khlaiwi. Aroni bisingo kwbangma borok, kwbangma borok tabuk ang ta MDC wngmani taltham se wngkho. Ang haino bad baki MDC rokbo taltham talbrwi wngkhana. Kwbangma borok, hwnkhe borok kisu kisu misguide de khaina siya de saimaya. Parani lama rok hamya hinwi photo rok bui rwlaio, sanlaio, bes kaham kok. Kintu Tiprasa lukurok, baksa leader rok ang hai free and frank saglak, nayano khayano choloi tong hinwi sao nai si. Kintu ang khe bisi tatal kok saimaya, ang ja samani srai srai sanai si. Ang even Chongmari wngphuru bo sao, ADC manma bai chini kuno poriborton wngya, MDC, EM wngma bai Tiprasani kuno amul poriborton wngya. Tamo khe bo chwng thansa khe tongwi nai chini choba khlai nai, chini manthai rokno ma de manno. Chini manthai rokno ma de manno, mannani bagwi ni kisa chaitok lai tongo abo se. Jodi chwng chini manthai rok twrwk twrwk mankha khe, a manmani mutabek chwng solution khailai manai. Phiya ba tabukni MDC wngmani loge loge no Kathalia Mirzapur no London swnamwi rwdi, pura ADC elaka no chwngsarwi rwdi hwnkha khe o ADC bai kuno din sombhob ya. Ang hai David Murasing 1000 jona no phano MDC swnamwi rwdi, kuno din ADC sombhob ya. Technically a jinis no chini Tiprasa rok bo ma bujinai. Chini Tiprasa rok ma bujinai. Tangwi chwng jodi tabukno jodi joto development khailai mano, chini thani khomota tongkhe chwng tangwi andolon khainai ba? Andolon khainai se kok kwrwi. Kintu maya hinwi se chwng tini movement khaima tong, bubagra kok saima tong. Abo chwng doijo soijo romwi nai, chwng ma naisingnai. ADC ni PWD ni budget bwswk sai de man? Ang saya je joto tulsi pata dua, borok muniso matroino kisa misa bul branti tongnaino. Joto dolono, joto parao ki, joto parani borok, joto borok kaham de ba, swkal mwtai poder pon tong kaisa kaisa parao. Tophano chwng para sari to thangya bwle. Thik omo hai chini Tipra Motha party o bo poder por borok no tongwi mano. Kintu party tei Maharaja ni intention to Tiprasa no phalwi chanani, thokok chanani abo ya, Tiprasa ni bagwi phiyogwi tubui choba khainai kisu ekta khai de mano, aboni intention no chwng tongo. Kintu tabuk no jodi London swnamwi rwdi hinwi sakha hwnkhe, joto para para ni lama poriborton khai rwbai hinwi sakhe, abo kuno din sombhob ya. Ani jaga je complain khainai bono phano twi phaidi bo maya. Tangwi ADC ni budget PWD ni matro 4 theke 5 crore, 6 crore. Abo pis lama swnam maya. Jodi lama mang joto swnam kha hwnkhe ADC ni a budget bai bosoro ekta 1 kilometer lama swnamna kom se kom 20-25 lakh nango, nunnotomo. It soling bona phano 25 theke 30 lokho. 1 koti bai charta lama swnam manano. 4 koti bai koita swnam manai? 16 ta lama swnam mano. Sudu lama swnam phano bwswk ta swnam manai? 1 kilometer, 16 kilometer. Hwnkha khe 6 koti hwnkhe bwswk ta swnam manai? 24 kilometer. 28 ta constituency bo 1 kilometer khe bak kha hwnkhe 28 ta constituency se kaya. 28 ta constituency jodi 500 meter khe bono bona hwnkhe ekta bosoro ekta it soling 500 meter ni boi manai. Amo bai khe kaisa kaisa para ni, kaisa kaisa ponchayat ni kuno din solution khai de mano? Maya, abo norok kaham khe sio. Tarporo tabukni MDC joto kisu khai rwdi. Khomota rwkha bwle CPM no rwui wngya hinwi norokno khai di sakha, abo to sombhob ya. Ar abo para para guri nailai berai laima bai bo abo kuno din poriborton wngya si. Hai phano chesta khaiya hai kok ya. Chwng ADC ni thani to khomota kwrwi, kintu buini thani yathek romwi khulumwi kisu ekta khada khaiman kisa misa. DM phan ni theke, yang phan ni theke try khai tong, khaiya hai kok ya. Kintu tabuk jehetu chini thani khomota kwrwi, chwng sombhob ya. ADC ni ek ekta MDC wngkha auto gari. Tabuk auto gari baino train gari ni passenger no 10,000 jona no Delhi o twlang thangma hai khe auto baino tangwi o ADC ni MDC rok auto khungsa o pash soi jona dabama jaga tangwi 10,000 borok no dai twlang thangmaya, batpar musuk hinwi kul khangkhe to kun din bo manglak, nwngbo manglak. Ang khe ano hinya kwrwi, saya kwrwi, hulya kwrwi, ani jaga phaidi. Free hand ang to kebono mana khaiya. Para para o leader rok tongo, para para borok tongo, proposal lai di, thang lai di, ADC o bo jaga fund tong, bo jaga kari man nai lai di. Kintu sunno. Kwbangma problems. Songduk bukcha. Protekta doptor omo hai. Chini oroni. Aboni bagwi no ang ma sao. Tok masa bagma bai, wak masa, pura sub-zonal o wak masa bagma bai. Tok 10-12 khan, 10 jonano bagma bai bosoro kuno din chini Tiprasani amul poriborton wngwi maya. Ar je jaga obab aro sobab nosto wngnai no. Baksa khoroksa kwnwi kisa misa bikhra ba obab ba seklainai walailainai no. Kintu abono overcome khainai. Chwng khe fight khainani mentality chini to tongkhu. Abo bo ma wansoknai. Tripura Arun 120 jon job scam. 120 jon job scam no twi ang Maharaja bai kok salaikha. Ebong abo, obo bo cancel bo khai rwjak kha. Tarporo aboni rajniti koron wngwi tongo. Kintu o je chakrini matter o, tei kaisa jara Gen Z rokno ang sana muchungo. Tei kaisa norok wansok thai kwlai, jodio ang khoroksa MDC twi o kok sakha, kani kwbangma problems phainai. Tobo jehetu chini Tiprasa rok baka ta jangre di hinkha khe bujiya hinkha khe baka ma jangre nai, thwilai phai ma tongnai, loss phano ma tongnai pura jatini, tob ma sasinai. Hinkhe abo to thik ase, aro jaga koto kisu tong. Ang manwi nakha abo chaya wngkha. Kintu a somoi David Murasing MDC buya, EM buya, CM buya. Tarpore bo ang sinani try khaikha, sinani try khainai, thik ase. Manwikha jotoni chahida onusare. Tiprasa bekar bwswk jon tong? Saide man, 1.5 theke 2 lakh berojgar tong tabuk, kom se kom. Bara phano wngwi mano. 100 jon, 200 jon chakri nama bai jotono kuno din sontusto khai maya. Khoroksa khoroksa complain rwnai no. Tarporeo tabuk Gen Z rokno kobogo advertisement khai namani pore tei kaisa andolon norok khaina nango. Karon advertisement khaina khe tamo o jagao Tiprasani khoti tong, abono bo chwng sithai tongo. Advertisement jodi khaina khe hwnkhe Pranajit Singh Rai manoniyo ortho montri kisudin swkang saka, state ni guideline manwi nai, chwng job mananai hinwi. State ni guideline manwi nakha hwnkhe, haya hwnkha hwnkhe borok Finance Commission kuno din ortho onumodon riya. Abono manwi nakha hwnkhe, kintu tei kaisa Tiprasani teibo bipod kotor tongo. Borokni guideline jodi manwi kha hwnkhe, 100 roster state ni je borokni je swnamjak ain CPM ni molo, abono kintu 100% follow ma khainai. Abono 100 roster no jodi follow khaikha hwnkhe, 100 jona o 31 jona ST chakri mannai legally. Bad baki 69 jona wngkha general plus SC tei OBC ni bagwi mana rwknai. Othocho ADC o chwng majority plus tribal ni bagwi khamani. Kintu tarporo bo bahai ekta ain tongmani bagwi ADC to tabuk own finance ni ortho doptor kwrwi, taxation system kwrwi. Ya bound. Ga aphro 69 jona kubuni dophano ma rwkha hwnkhe, abo kintu chini teibo khoti wngwi thangnai. Ga abono bo siwi nai norok state government no pressurize khaina nango je 100 jona ni bisingo 69 jona tabuk guideline mana hwnkhe to mana sinai upai kwrwi. Obo ADC phano wngthung, 69 jona kubuni dophano ma rwsinai, 31 jona norok manai si. Hwnkhe abono kintu, abono kasuna bagwi kintu kebo kok tisaya koi si. Guideline manai na di hinwi simi sao, hwnkhe guideline manai khe to norokni pura ses. Abo bo tei kaisa somosya. Ya abono twibo norok khorang tisa di, state government no pressurize khaidi Gen Z rok je 69 jona manaya ADC no, amtwi kheno finance norok declare khaidi je ADC Tiprasa ni bagwi oro 100 ni 100% Tiprasa manna hinwi khorang tisa di. Hai hwnkhe norok andolon khainai ba khorang tisa mani bubagra to jekunu chaya wngkha khe bo to batil khai rwnai khainai. Kintu state government tabuk borokni guideline ma manai kha hwnkhe 69 jona mananai. Abono norok mwthak de man mwthak maya. Abono thangwi norok kok saraknai de sarakya. Abo kaisa proshno. Bubagra to kunu somosya kwrwi. Jekunu chaya wngkha khe bini nojoro thangkhe bo omo khai rwnai. Kintu state government no tabuk je obo hai, mane abono lo thangwi norok mana khai manai da. Khaimaya hwnkhe sudu sudu nijera nijera no nijeni borok no simi chwng dom phunugwi nai. Asol jaga hwnkhe chini dom phunukmaya hwnkhe chini tam lab ba? Chini tam lab? A khoti ni khoti omo ba nijera nijera walai lai nai buino sujug rwi rikha ma kok se bwle buini dophano. Kok rok sama bagwi no David Murasing norok case bo sok paio. David Murasing norok koita case sok pai bini bwswk rwthai bang bo bwswk kosto khe tong abo kebo sina naiya si. Sudu chwng Tiprasa rok chikon chikon manwi twinai leader no use khainai. Leader kisa bwkha kaham bwkha kwlai khe bono use khainai jani ja chikon chikon benefit no chwng mana bagwi nai kobor waijalai. Joto borok ya baksa borok. Ge leader no bahai khe bo jaga use khainai abo chwng sina nangnai si. Joto jaga nijeni personal problem o joto jaga leader no involve khai khe wngya. Leader no chwng save khaina nangnai si. Leader no, leader ni kam se khaina riya. Neta ni chongkha neta ni kam se khaina riya. Je kam ni bagwi norok chongo kam se khaina riya. Hwnkha khe norok pressure khainai, pressure create khainai, chaya samung no porno khairina bagwi khai hwnkha khe. Ang norok kwbangma Facebook twi message sokpai ang porai bai miyai si. Kwbangma ku prostab rok pondro ho, abo to buini borok ya chini Tiprasa no horo hai si. Komo hai jodi chwng jodi actually chwng dopha yokna muchung kha khe, dopha jodi srai srai yokna muchung kha khe chwng jotono sacrifice ma khainai kisa. Jotto sacrifice ma khainai. Netaji Subhash Chandra Bose Bharat no sadin khaina bagwi fight khai phro, para para thangwi chuak maikham charwi nai, bono bono rang bagwi nai, dophani bagwi choba khaiya. Netaji Subhash Chandra Bose ICS porikha pass khaijak top 4 rank o, London o thangwi nai, bo chakri yakarwi nai choba khaio. Ar jara bono chubanai rok bo kwrwi bigra gwnang thwng nokni goina ganti phalwi nai chuba lai si. Chuak mangso chana bagwi bono rang sanya. Ang kisa rang rwnai, ano kisa mo khaigra di hinwi bono baidho khaiya si. Omo hai khe se jatini chobango. Amoni bagwino chwng ma sinai jotono twrwk twrwk. Actually chwng sikang khe sompurno ma sinai, siyawino chwng je kuno kokno, je kuno kahini no chwng rong rup rwma bai chini Tiprasani somosyani somadhan wngla. Protek netani jemon daitto tongo, protek jonota, protek kormini, protek public ni jotono soman daitto tongo. Ekta jatino jodi phiyokna thangkha khe, ekta jatino jodi uddar khaina thangkha khe, iro khoroksa netano no bono khaino, bono mohan, bono masi hai hinwi chwng mansukha hwnkhe chini protek joni daitto tongo. Jara chwng phungo rubber rao, diporo hwnkhe phai tas thwngphaio, sarigo hwnkhe tir thwngo. Boni pora mangso sersa painai, chuak adi asa nawainai, lengwi kwlainai, tei dino khe chwng samung tangya. Norokni bo daitto tongo. Norok bo songsodon wngna nango. Ar jara neta rok rajnitik bason simi rwo, solution ni bagwi kuno chinta kwrwi. Boni bo daitto tongo. Aro jara public rok sudu problem ni kok simi sai tongo, kintu o problem ni asol yarwng tamo abo khe bujina naiya. Norokni bo daitto tongo. Jara kormochari rok sudu ang chakri khai khe paikha, ang school o kaham khe thangwi phwrwng de tong, phwrwngya de tong, abo ani daitto ya hinwi nai neta bai sajak phuru hwnkha khe kisa theng theng khe bachakha, phunukha, last o hwnkha khe ang nogo noro transfer nongoro sanai, norokni bo daitto tongo. Kaisa jati jodi yokna hwnkhe, unnoti wngna hwnkhe, kaisa jati jodi bini jodi manthai mana thangkhe, protek jatini, protek nagorikni daitto tongo. Switzerland bai khe chwngsa changba, protek Switzerland ni borok aswk sasa khe poriskar porichonno khe tongwi nai, gyani babe tongna bagwi nai borok follow khai abono. Aboni bagwino chwng amo hai buphuru wngwi manai sai maya, kintu amo hai wngmaya hwnkha khe Khoroksa khoroksani opor chap rwnai, khoroksa khoroksano dos rwlainai, khoroksa bai khoroksa moncho seklainai, monchoni twinai walailainai, khoroksa khoroksa bektigoto bono bono rang sanlainai, omo hai bai jati kuno din yokya. Jati yokna hwnkhe soi soi jati yokna bagwi bwkha ma rwnai. Ar ang saichung bwkha rw phano joto bwkha rwya hwnkha khe, tini khe ang nini logo tong hwnwi saka khwna khe 5000 tei chuwak rwjak hwnkha khe no David Murasing batpar hwnwi saka hwnkhe kuno din wnglak. Omo kubui kok chini Tiprasa rok obab, crisis kwrwini bagwi poder por somosya o chwng tak kuplung tei chwng khopjagwi tongo. Kintu crisis o tong phano yokna muchung kha hwnkhe chwng mullo ma rwnai, price ma rwnai, aboni price pay ma khainai. Price jodi pay khainai ready kwrwi, aram ayeso tonglaiwi no haino obijog rwlainai, Tiprasa bai Tiprasa Facebook o phainai, YouTube o phainai, kisa misa kok eklainai walailaima baino Tiprasa jati yoknai hinwi jodi uansuk khe abo bul. Abo bul. Bolidan ma rwnai si, bolidan riya sara kun din kun kisu maya si. So tini ang kwbang kok saya. Haino hai nakar sano. Kwbangma sorkari official samung rok ang thangwi miya, kwbangma borok bai touch wngwi miya, tei kisa ni rest nango. Karon belai hard work khaijak kha. Hard work khaima bagwi sorir ni hal hamya wng thangkha ni, deho no digi naijak liya wng thangkha. Aboni bagwi kisa rest o tabuk ma tongo. Tarpore o tongwi maya, jehetu jati dophani bagwi bwkha tan tongma ba. Even ani kwbangma suthai rwthai bo tong, tam bagwi suthai rwthai wng tong, abo norok bo kaham khe bujibo hai se. Tarpore bo je kwthang tongsak langma tongsak to jati dophani kok sanai ebong oboisoi choba khainai jora sokphaikha hwnkhe. Choba takbo khai tongo, takbo jari tongo, agi bo jari tongo ebong agami dino bo jari tongnai. Tobe tabuk chini bubagra jehetu chwngno twi dului tongo, bo jehetu lama karinani try khai tongo, bono chwng phan ma boxing lainai o muhurte. Ar abo phan boxing thani kwbangma kisa chikon makon khoti wngnai no, a khoti no chwng sikar ma khainai. Chwng jati bo yokna muchungo, khoti bo sikar khaina, khaimaya. Joto se ek loge mana muchung khe abo kun din sombhob ya si. Ar jati yokna muchung ya, kisa misa manwi chawi tonglainai hingka hingke to abo to alada lama romwi mano hingke jatini kok ta sadi. So, ang obono koboknai, kebo haino opoprochar tangdi, bibranto tangdi. Soi soi jatino hamjak khe phaidi, jatini bagwi choba khailani kisa doijo romdi, ar doijo bo kolokna nang. British bai Bharat yokna bagwi bwswk bosor nangkha, 200-250 bosor nangkha. America 100 bosor nangkha British ni yakni yoknani. Ar yokya tangwi yokya wngba, joto din thansa wngwi maya, joto din kwthalai maya, joto din main topic chini tamo nang abono chwng kaham khe bujilai sokya, toto din ma thwngjagai si. Abo duniyani raida, joto din niyom, duniyani niyom. Tak broiler rok, tok rok, wak rok tangwi borok bai chajagwi rijagwi tongba, joto din borok, borok muniso hai khe giyani wngwi man glak, toto din hai khe chajagwi ma tongnai ta. Obo swngcharni raida niyom kun khaina kwrwi si. Khe chwng to wak tok pun tongya, kisa to giyan tongo. Chini giyan no tei kisa buddhi no wansukmung chwng update ma khainai, buino nai swrwngwi phano. Chwng update ma khainai hai si. Kisa kisa kheno o hai se wngkha, kisa kisa kheno o hai se. Amswkno hamjakna bo kwlai, amswk bo naisokna kwlai, amswkno hamya salaina bo kwlai wngkha khe kuno din wngwi manglak hai si. Kwbangma Khumbubarni leader Delhi o thangwi bwsajwk kai tongo. Saboni rang bai, Tiprasa Tripurani rang bai nable. Kwbangma borok five star hotel o kaijak tongo, abono khe tangwi sarak ya khe bo pungrak ya. Tiprasa bai Tiprasa khe 500 taka twi no daily Facebook o rwlaijak. Tangwi borok khe paiya pho kiri pho. Omo hai khe bai khe dopha yoknai ba, omo bai khe dopha phiyokjaknai ba. Kajai sana hwnkhe kwbangma sai mano, kintu sama bai kunodin solution wngya. Sama bai kunodin solution wngya, khaima bai se solution wngnai. Ar haino hawa o chwng nokbar tisa lama bai kunodin wngya si. hao nokbar tisainai haino bo hai khe chaya wng tongkha, bo hai wng tongkha, omo khaidi hinwi salaima bai khe rajnitik thwngwi manano, khoroksa tei khoroksano khiklai manano, Tiprasa Tiprasa bisingo kintu solution kunu din wngya si. Hingkhe tei ang Facebook live rogo apatoto phaiglak, tini onek din por phaikha. Kisa naising, ma naisingnai, naisingwi se tongya khe choba ma khailainai, wngya hwnkhe haino hai ma khaiphinai. Maya sak maya sak choba to ma khailainai, biyang thanai ba thangnai to jaga kwrwi chini. Omono kok. Tei kwbang kok sana thangliya. Hwnkhe phainai salo jotono kaham kwrwng tongbaidi. Tei chobani bagwi tiyar tongdi. Tei khoroksa tei khoroksani ungkulugo nang nanglainai, hamya salainai. Chini dopha yokya abo kisa bokhorok chwng dana nang. Jara intellectual buddhijibi gyan gwnang hinwi uansuknai rokbo chwng amtwini uansuk nang hai se. Ibole intellectual, kintu chanachur dukano cha dukano walai laima hai khe walai lai khe chwng somadhan wngya se. Abo chwng ma bujinai se. Hambai, khulumkha, jottono kaham kwrwng tongbaijadi.